Эрзянь кель. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Омбоце пельксэсь, колмоце урокось. Существительноесь аволь невтемачинь полавтнемасо, генитивсэ. Вейкень числасо. Атянь, кинь, валонь, мезень, кинь, мезень, ломанень, кинь, модань, мезень, эскень, мезень. Ламонь числасо атянь, кинь, валонь, мезень, кинь, мезень, ломанень, кинь, модань, мезень, эскень, мезень. Невтемга. Гайгсть комсешка атянь вайгельть. Покш баягань увномась стявтызе веленть. Вармань ялт кеденть лымбакстнесь тикшесь. Кшинь панемась пек тусь тейтеренть мельс. Теень тундонь лембесь кенярдовтсь минек. Минек велень цёрань кортамотне кемекстызь весень. Колмо ломанень пелюматне прок ведьс ваясть. Верань рунгозо виде, черензэ нурькинеть. Ловонь кавшаня шушмотне тердсть эйсэнек ушов. Иванонь паро тевтнеде содасть ламот. Кавто чинь ютазь прась лов. Таргазь пряпакаресь, нама, лишмень. Вирень керямо якить узере марто. Лелянь ульнесь пек мазый низэ. Миколь эзь сода уцяскань паморькскак. Модась коськсь таркань-таркань. Существительноесь генитивсэ. Определения. Авань седеесь кевде кеме. Предметэнь пелькс. Цёрась синтресь кузонь тарад. Сказуемой. Олдань те якстере пацясь. Объект. Пангонь пурнамо якить кептерь марто. Азорксчи. Тетянь ульнесь мазый лишмезэ. Уликсчи. Вармась канды умарень чине. Васенце уроксонть тыненк эрявсь панжомс пуло алга ведь валомс кемекставозь сюлмавксонть смустезэ. Пуло алга ведь валомс кемекставозь сюлмавксонть смустезэ манямс. Невтемга, атясь кунсолы, кода ошсто цёрась сонзэ пуло алга ведь валы, манчи. А ней од кевкстема. Кодамо кортамо пельксэкс ули якшамо валось? Ушосонть якшамо валрисьмесэнть. Вастомазонок!